Puasa lom, mantong bak puasa. 22. Bak puasa lom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nyan, keu Nabi beuklam, tadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa luput akan dia sehari puasa daripada Ramadan, tiadalah memberi akan dia pahala puasa setahun semuanya. Nyan. Uroe tatinggai puasa di buleuen Ramadan. Maka hana geujok. Hana geujok pahala bak tanyoe. Nyan. Pahala peue? Pahala puasa setahun. Jinoe peubandingan jih, teubarang gasoe berpuasa sehari, pahala jih sithon geujok lé Allah Taala. Ha? Dan di ateueh geupeugah, barang gasoe berpuasa di bulan Ramadan satu hari, maka diampunkan oleh Allah Taala segala dosa yang terdahulu, yang awai. Ya. Dan meunyoe sempurnalah puasanya, nyan peunoh puasa tanyoe, sibuleuen peunoh. Maka dosa yang terkemudian, maka geupeuamphon. Ya. Nyang ka paham? Ka paham kira? Beuteunang geutanyoe, watèe tameunyambot buleuen Ramadan. Beuteunang até geutanyoe. Nyoe mantong buleuen Rajab. Lheueh buleuen Rajab, buleuen Syakban. Lheueh nyan baru Ramadan. Bak buleuen nyoe beugalak cit. Nyan. Beugalak até geutanyoe. Nyoe teubuleuen singoh teuk, leubeh kureueng. Teubuleuen teuk geutanyoe ka tamong buleuen Ramadan. Beugalak até. Beuteunang menyambut buleuen Ramadan. Karena buleuen Ramadan nyan adalah buleuen pengampunan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan kah. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jikalau dihimpunkan Allah Taala akan tujuh peutala langit dan peutala bumi, berkata-kata keduanya, niscaya mengkabar oleh keduanya bagi orang yang puasa ia pada bulan Ramadan dengan surga. Nyan rayeuk that faedah kelebihan bagi bulan puasa bulan Ramadan. Nyan. Peue geukheun Allah Taala dan kheun Nabi, meunyoe dipeugumpôi lé Allah Taala tujoh peutala langit dan tujoh peutala bumi, dipeusaho. Langit tujoh lapéh, bumoe tujoh lah, dipeusaho nyan. Nyan. Dan langit berkata dan bumi berkata, maghrib. Langit. Nyan. Lalu mengkabar mereka. Mana memberi kabar. Jok beri berita. Kepada soe? Kepada ureueng nyang berpuasa di buleuen Ramadan. Meunyoe jeuet geupeudeuh lé Allah Taala, hijab nyang geupeudeuh jeuet marit tujoh peutala langit dan tujoh peutala bumi nyoe, geupeugah, "Hai ureueng-ureueng berpuasa, syurga droeneuh meuteumé." Nyan keuh rahsia Allah. Dup nyan ka kait apa? Geupeudeuh, geupai nyoe pat, lakheun keu Nabi kan? Meunyoe geupeugumpôi dua boh nyan, makhluk Allah, ciptaan Allah, langit dan bumoe penciptaan Allah cit. Nyan. Geupeusaho, geumarit, berkata-kata beliau. Beugeukheun, niscaya memberi, mengkabar oleh keduanya. Ha, geujok haba bagi orang yang puasa. Nona jeuet geupeudeuh lé Allah Taala, jeuet marit awaknyan, berkata, dikabar. Mereka bagi soe? Bagi orang yang berpuasa ia pada bulan Ramadan. Buleuen Ramadhan, takeubeue deungon syurga. Oh ya, dah. Syurga meumpok. Tapi tak beda je. Nyoe fadilah, meunyoe beuklam tabeuet, nyan huköm. Nyoe beuklam tabeuet bak teubalée, huköm siam, berpuasa. Nya, geukheun masalah huköm beuklam, na cukée bacut. Nyoe masalah fadilah puasa. Nyoe beuklam tabeuet bagi sabilillah, nyan telah huköm. Huköm berpuasa. Nya. Nibak lughat, nibak bahasa, menahan diri. Nyoe kadang nyan. Nyoe bak syarak, barang-barang nyang jeuet membatalkan puasa. Dan terkadang puasa nyan harus bak buleuen Ramadhan nyan, terkadang 29, terkadang 30, harus hukumnya. Nya. Nya. Nya kan? Dan meunyoe awak Syiah hana mengatakan harus, wajib awak nyan. Boleh ploh. Hana dua sikureueng. Nya. Meunyoe tanyoe ahli sunnah wal jamaah, harus hukumnya. Terkadang bulan itu 30, terkadang 29. Geukheun lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seulama udeb Nabi. Kalian, seulama Nabi diwajibkan oleh Allah Taala dan umat berpuasa bulan Ramadhan, nyan seulama udeb gobnyan nyang meurumpok puasa 30 tok sigoe. Nyang laén 29, 29. Jadi, bèk tanyoe teukhilaf. Nyang paih 30, meukamoe dua sikureueng kon. Inti jih pu, berpuasa kamu melihat bulan, berbuka kamu melihat bulan. Nyan inti jih. Geukheun lé Nabi beuklam pu, tidak memadai dengan wasitah ataupun teropong. Tapi ngon pu, lihat bulan, berarti ngon mata telanjang. Lagèe pemerintah bukan dia. Jok bak hisab. Hisab, hisab. Mandum. Oh, ni kan nanti ruqyah hilal ni. Ya, ruqyah hilal. Pakai alat awaknyan. Nah, alat. Nyan meunyoe kitab pendapat, kitab Sabilal lagèe nyan. Awaknyan na kitab ureueng jeuet meupakai alat lagèe. Ai, alat dipakai untuk kalon hilal. Ya. Ziarah hilal. Padum derajat. Hilal. Ingin melihat derajat hilal. Padum jeuet bisa deuh. Ketika dikalon derajat hilal nyan, bahwa nyoe derajat nyoe, kemungkinan rayeuk digeucok, kemungkinan hilal nyan nampak. Nyoe tanyoe kon ngon geudeuk. Maka jih meunyoe na peunegah ataupun yang memberi bahwa buleuen nyan bisa hana deuh seperti ujeuen, reudôk, maka geukheun inoe genapkan 30 Sya'ban. Nyoe 29 Sya'ban, kalon buleuen. Nyoe deuh buleuen bak 29 Sya'ban, maka puasa singoh beungoh 1 Ramadhan. Nyoe miseue hana deuh buleuen bak 29 Sya'ban, ya kan? Kon malam 30. Geunap 30. Maka jih hana deuh, pakon hana deuh? Nya, meupadok ataupun reudôk, mandum saboh nanggroe nyoe reudôk. Hana deuh, maka geunapkanlah 30 Sya'ban. 30 Sya'ban. Maka lusanya berpuasa. Menurut pendapat nyan, pendapat nyang kuat, nyang sahih. Nya, nyang kah? Nyan ada ulôn bèk khilaf-khilaf tanyoe. Sipulan 30 hana ikut pemerintah. Bukan nyan permasalahan. Inti jih ngon ilmu. Ya, dengan ilmu. Cicil lagi. Itu ada kurang. Maksud di tingkat pada perbedaan jarak, tanyoe jeuet patéh bahwa haba nyan bahwa ka tamong ataupun belum. Tanyoe tacok inti jih. Inti geutanyoe, tanyoe deungon perbedaan geutanyoe deungon Jawa, deungon Sumatera, beda mata laén. Beda mata laén. Nah, kita tak bilang, kita jelaskan. Tapi lagèe Nagan ngon Meulaboh, kadang awai Nagan siuroe. Ha? Lagèe Nagan Raya ngon Meulaboh. Kadang awak daerah Nagan Raya ka awai cok siuroe. Nyan kisah laén, nyan peuleupah. Nyan keupeugah lagi. Nyan laén. Nah, nyang awai dua woe. Nyan keupeugah kita. Melihat, summa ru'ya, summa ru'yatu, berpuasalah dengan melihat bulan, maka berpuasa dengan melihat, berbuka dengan melihat bulan. Tapi meunyoe pemimpin sudah menyatakan bahwa jatuh pada hari, jadi katakanlah Bupati Aceh Barat dengan seperangkat ulama-ulama di dalam ini sudah menyatakan bahwa ka beutôi nyoe tanyoe ka berpuasa bahwa. Tapi pemimpin nyan umumkan beutôi-beutôi. Beuadil jih. Maka watèe bak sidang isbat nyan, kan dak pernah ka beutôi. Maka sidang isbat nyan berbeda bagi khilaf pendapat. Khilaf pendapat. Jadi, hana masalah. Maka terkadang bulan itu 30, terkadang 29. 29. Yang bagi 29 jangan menyalahkan 30, dan 30 jangan menyalahkan 29. Pada ketika meyakinkan, ke mana kita taklid? Ke mana kita taklid? Kepada soe yang kita taklid? Hana salah. Bukan, di dalam sidang isbat nyan, inan na, bukan ketua MUI, MPU na, MPU, na mandum. Na ulama dari Samatiga, Abu, termasuk na Abu Danyo dari Abu Mahmudin. Abu Mahmudin, ya, betul. Terkadang na perbedaan-perbedaan tapi antara awaknyan. Ya. Tapi saboh dicok kesimpulan dari pemerintah bahwa tanyoe sudah berpuasa. Nah, tetapi ada sebagian lain juga yang ikut dalam yang meunoe hana berpuasa. Hana berpuasa. Hana masalah. Kenapa kon? Hana yakin jih bahwa buleuen. Hana ada. Karena dia melihat bulan juga. Meunyoe nyan deungon teropong dikalon. Meunyoe kalau menurut lapai lam bila, hana memadai dengan teropong. Geucok mak nyan, hana ada. Awaknyan keupasang cit. Ya. Berarti hana yakin bahwa bulan tidak nampak. Nyan keuh maksud jih zan kamoe nyoe kiban tu. Nyang kamoe ileumèe mantong bak kulét. Maksud jih cit gohlom paih dagangan. Abu kamoe ikot peucaya. Tapi kadang-kadang na cit abu-abu laén nyang memang taeu karismatik jih beutôi cit lagèe gobnyan peubuet. Nyan keuh berarti ho arahan nyoe. Ho arahan taklid geutanyoe nyang mana condrong ilmu dah bak nurut ileumèe geutanyoe. Nyoe ileumèe ka muphom model lagèe nyoe. Oh, beutôi lah kitab keu Nabi lagèe nyoe. Condrong kita ke mana? Bukon nanti gara-gara sebab nyoe taikot abu nyoe, abu dia salah ka? Ya. Lanjut. Tidak boleh. Jinoe menurut ileumèe geutanyoe, condrong kepada mana? Mana tanyoe? Ngon ileumèe geutanyoe. Karena apa kon? Harus terkadang bulan Ramadan itu 30, terkadang 29. Jinoe pemerintah jinoe, dari geutanyoe jinoe. Jinoe bak tanyoe, bak tanyoe. Ya. Nyang riwayat berarti udép Nabi watèe wajib tahu. Tacok bak riwayat selama udép Nabi, sekali lagi nyan. Sigoe nyang na 30. Nyan sahih dah hadis ni. Hadis sahih. Maka, tanyoe peue keuh tayakinkan diri tanyoe, oh, ikot pemerintah tadi. Nyan bak tanyoe. Peue keuh, misalnya lagèe nyan, peue keuh puasa tanyoe nyoe teuh sah teungku. Lagèe nyan. Nyan keuh bak droe geutanyoe. Kadang bak droe tanyoe, jinoe puasa tanyoe. Nyata droe geutanyoe watèe takalon buleuen droe tanyoe di. Ha, buleuen cit hana di. Kon tanyoe keudroe. Tanyoe, miseue untuk contoh. Nyoe tanda jih, tanyoe di buleuen. Ka wajib ateueh droe geutanyoe berpuasa. Ma bak goe laén? Malam. Malam. Dia dah peugah. Ya. Tanyoe umat dia tu yakin. Jinoe bak taklid geutanyoe, jinoe condrong kepada mana ilmu yang telah disampaikan, baik-baik gurèe-gurèe laén, ke mana? Tahu je berarti nyang ka deuh buleuen ti, ka lhèe buleuen teutap deuh mandum mantong deuh. Berarti ka lhèe buleuen teutap deuh. Nyang ka lhèe buleuen. Jadi jangan berkira jadi permasalahan selamanya nyan-nyan mantong. Ya. Kan, karena meunoe pengalaman thôn barosa kan. Jadi pengalaman baroesa ka peutonton. Iya. Ka peutonton. Jadi meunoe pengalaman thôn baroesa, pengalaman thôn baroesa. Jadi karena uroe phon nyan, karena cuaca hana göt, jadi hana deuh buleuen. Jadi kadang-kadang na nyang ureueng hana cok na kan. Tapi watèe singoh jih, watèe ka deuh buleuen, buleuen nyan kon lé sa, ka dua. Peuet jeuet. Ya. 10 jeuet buleuen di ateueh. Ya. Hana urusan. Ya. Nyang geuyue 29 Sa'ban lihat buleuen. Nyata singoh beungoh ka limong buleuen. Pokoknya, yang dibilang 29 Sa'ban lihat bulan. Kalon buleuen. Ya. Ketika buleuen nyan meupadok, padok deungon rabak ataupun reudôk, maka genapkan 30 Sya'ban. Berarti Sa'ban nyan ditentukan dengan hisab. Betul? Bulan Sa'ban. Betul. Untuk menentukan 30 bulan Sa'ban ada nyoe. Jadi kan nyoe untuk buleuen. Mana? Hitungan buleuen cit. Ha, kalau jadi kan ditentukan dengan hisab. Hisab. Hisab kan oleh kalender kan? Ha. Kalender. Ha. Hana buleuen, buleuen nyan isi jih padub-padub uroe. Kan nyoe lagèe nyoe. Nyoe rencana nyoe bak singoh beungoh puasa. 29 bulan Sa'ban. Oh, tengok 29. Kiban tanyoe cara menentukan bulan Sa'ban nyan ka 29. Ini kan bak hitungan buleuen kan? Akan melalui hisab kan? Ha, melalui hisab. Ha. Hitungan nyan. Hitungan. Berarti meunyoe ka nyan, walaupun kenyataannya buleuen oh deuh kon lé sa, ka peuet. Ka peuet. Karena 29, nyata. Walaupun buleuen nyan watèe 29 Sa'ban hana deuh. Di Jawa hana deuh, di Duku hana deuh. Nyata bak 1 Ramadan, ai, buleuen ka peuet goe. Tetap dikira tanyoe 1 Ramadan walaupun buleuen peuet. Ka peuet uroe, ai, ka rayeuk keu buleuen tang dua lé buleuen. Jinoe penentuan jih idéh bak 29 Ramadan. Jinoe nyata 29 Ramadan buleuen mantong na. Meudeh kon bak 27 buleuen tu ka hana lé. Nyoe 28 hana, ha? Nyoe buleuen Islam Hijriah nyoe hana 28 hana. 29, 30. 29, 30, 29. Kalender mantong 28. Kalau kalender 28. Tanggal 28 Februari. Tambah 31. 28 saboh, 31 saboh. Buleuen-buleuen di langèt, 29, 30. Terkadang bulan 29, terkadang 30, 30. Maka ileumèe nyoe cenderungnya ke mana kita? Kalau terangkan kepada masalah ileumèe. Kita harus rujukkan kepada Nabi, rujuk kepada kitab ulama, pengarah-pengarah, dan ke mana taklid kepada ulama mana yang condong. Condong umat yang ikutnya ke mana? Kuatnya pendapatnya. Kuat pendapat yang menurut apa ini? Karena bunoe harus bunoe, terkadang 30, terkadang 29. Yang mana condong kita kuat kita bunoe ileumèe geutanyoe. Oh, mak ikut. Taklid tu kepada gurèe. Nyoe, oh, beutôi menurut ileumèe. Ka. Bukon deungon ikut-ikut mantong. Hana ku ikut apa, nyoe geupeugah lé pemerintah, lé penting teungoh puasa. Kon nyan. Nampak mak dulu. Nampak mak deungon. Nyoe taklid nyoe, dah meupat deungon ileumèe geutanyoe. Jadi tanya ka deungon, dapat ho tatanda. Ka meuikot. Geutanyoe kan, dek ai takdir ke Abu, kan ai nyan Abu dan yang Abu. Ikut. Karena kan memang Karena Abu kata ni kinan. Masalah ileumèe. Karena apa kon berpuasa deungon lihat bulan. Karena bunoe 29 Syaban, meunyoe hana deuh, genapkan. Ya. Jinoe mata wilayah geutanyoe. Jinoe wilayah pemerintah Indonesia. Ha, wilayah pemerintah Indonesia. Saya sampaikan bunoe, beda wilayah geutanyoe deungon di Jawa. Nyoe beda tanyoe. Tanyoe khatulistiwa derajat mata laén Jawa deungon Sumatera jauh. Jauh. Engkau contoh bunoe secara logika. Sekali lagi ni. Meunyoe idéh berbuka, inoe galom berbuka. Sejam beda. Sejam. Ya kan? Awaknyan idéh poh 6 ka berbuka. Sejam atau 58 minit atau 50 minit. Ya kan? Meunyoe idéh poh 6 kon ka berbuka, tanyoe kon galom. Ya. Berarti idéh maghrib poh 6, tanyoe kon galom. Ya. Idéh kon ka lheueh, poh 6 kon ka lheueh buleuen, ka maghrib. Kon galom buleuen, tanyoe kon galom deuh buleuen. Nyang lagèe Medan ngon Aceh Timu. Medan ngon Aceh Timu beda 12 minit. Nyan tanyoe teutap satu mata laén. Ya. Maka jih geupeugah ulama-ulama nyang beutôi bijak, ha, nyang na, ya, maka jih Sumatera. Lagèe contoh padub droe, dilèe di Bengkulu di. Thôn likot nyang ka lheueh nyan di apa? Apa nan jih? Riau, Riau. Jambi. Batam. Batam. Deuh buleuen. Maka jeuet taikot. Saboh mata laén. Mungkin kalau di dalam derajat, banding derajat tu lah. Saboh mata laén, saboh. Sama. Nah, ni mantap. Karena tanyoe ngon Jawa jiôh, dia tinggi. Siteungoh jeuem nyan ka trép. Sijeuem nyoe tanyoe ka sijeuem. Isi jih. Sedangkan idéh kalon buleuen, inoe tanyoe mantong poh 5. Pajan meudeh kon meutiga cit kalon buleuen. Meunurot hadis nyoe, meunurot lihat bulan. Berarti meunyoe idéh kalon buleuen, tanyoe kiban cara kalon buleuen, mata uroe mantong-mantong na. Duit leubeh jroh. Duit leubeh jroh. Maka jih beda mata laén. Tanyoe poh 8, awak ka 11 idéh. Maka jih peugah, lihat bulan ketika mata laén rhot. Nah, bit kan Indonesia. Lhèe boh nyan, lhèe boh bagian. Ya kan? Lihat bulan berpuasanya ketika bak lokasi posisi daerah. Mau buleuen daerah na di negeri nyan, iji po padub jih nyan. Ketika meunyoe kalon buleuen Maghrib, tanyoe kon harus takalon buleuen cit nyoe. Tanyoe baru poh 5, mata uroe gohlom tamong lah. Kiban cara takalon buleuen. Tapi berarti kalon negeri teuma tanyoe. Awak negeri awak nyan kalon buleuen. Tanyoe negeri teuma tanyoe kalon buleuen. Nya, beda enteuk baru pemimpin. Diumumkan beutôi-beutôi beuadil, beuserentak, nyoe baru bijak. Nyoe berpuasa Ramadan ditetapkan pemerintah 1 Ramadan tanggal sekian. Seluruh Indonesia berpuasa. Tegas. Pokoknya wajib ikut, adil. Ikut. Karena pemimpin, karena kita mau. Ini sebagian-sebagian anak, ya. Sebagian-bagian anak-anak kini. Ya. Harus dah kena tanya. Tacok pakon hana bisa taikot pemerintah, karena posisi pemerintah ini, karena nyoe beda masalah. Lain hana, beda hanya mantong. Pakon tanya. Beda derajat wilayah. Pakon hana, bukon meukaji ikot pemerintah. Karena bahasa ureueng awai nyoe, alah gét ikot pemerintah. Apa lagi dah? Pemerintah tu, apa kata ni? Pemerintah tu. Ada orang ikut. Jadi kita nyoe tengok, kita nyoe, ada ikut pemerintah tu, kita nyoe ikut pemerintah tu. Jadi, masalah jih dengan ileumèe geutanyoe, masalah berpuasa nyoe dengan melihat bulan. Dah. Jadi, nyoe keuh fadilah-fadilah tentang berpuasa. Jadi, keutingoe masalah berpuasa siam nyan, tanyoe deungon ileumèe tateupeue. Jadi, timbang di masyarakat simpang siur berita. Apa lagi nyan? Simpang siur. Ya. Bèk na. Insya Allah geutanyoe, masalah geutanyoe nyang keadilan taklid kepada dayah-dayah. Dayah. Jadi sekali ni, jika orang mulia apa? Apa? Kaji kajian hana, Jadi, kita hana boleh ikut, yang pertama, tanyoe lorong limo, taklid kepada antu Darussalam. Orang mulia. Darussalam. Darussalam. Jadi dayah yang kuat. Kalau kata ni kan, yang itu baru yang keutingkai na dua boh. Nyoe Tumin ngon Beuladé, oh, ulama selatan berbeda. Taklid geutanyoe nyang toe taikot, ya, hana masalah. Bukan lagi kan? Taklid keunan? Ha, oh, cenderung taklid keunan. Oh, nyang ikot ulama Aceh Selatan. Oh, hana masalah. Yang penting geupeugah nyoe harus terkadang bulan itu 29, terkadang 30, terkadang 30. Maka meunyoe nyata bunoe buleuen nyan hana deuh di nanggroe geutanyoe reudôk, maka di nanggroe reudôk nyoe, maka lagèe tanyoe nyoe, maka geupeutih nyang ka geupeugah, genapkan 30 habéh. Tadi nyoe ujeuen lagèe nyoe, keu kalon buleuen, cit nyata hana deuh, cit keupeue kalon buleuen, cit hana deuh. Tinggal kalon kabar berita, kabar mutawatir. Kabar mutawatir ureuëng nyang adil atau ureuëng nyang adil di nanggroe laén misalnya, di Medan, di Batam, di Bengkulu, di Padang, di tempat laén lah. Di Aceh nyoe na bunoe. Depok bunoe na di kandang buleuen. Terus ureuëng nyang adil beutôi. Kabar mutawatir. Oh, na beutôi, idéh na di buleuen. Kalon deh ureuëng jih. Soe jih? Kalon cit ureuëng jahé. Kalon cit bandum-bandum laôt. Ya kan? Ureuëng jih. Nyang keu na pasang, ya, na murit-murit gurée, murit-murit abu nyang na di Mekah jih. Nyata bahwa nyoe. Baru bisa tadi. Bagi abu berpuasa, berpuasa. Ya. Nyang deungon ilmu. Mandum landasan deungon ilmu. Maksud tu? Ya, ini fadilah. Teman. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula puasa itu peresih daripada api neraka seperti perisai seorang kamu daripada perang. Perisai nyoe peue makna? Perisai. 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 Tameng. Tameng pertahanan. Pertahanan. Benteng. Benteng. Oh, faham, faham. Makna jih peugah bu, puasa nyoe adalah benteng geuda. Ha. Nyang keu. Benteng geutanyoe. Ya kan? Kena bermula apa? Berpuasa itu daripada api neraka. Berarti geutanyoe, pertahanan geutanyoe terlindung daripada api neraka. Ha. Seperti orang, ya, perisai orang berperang, benteng jih, ya, penahan. Ini keu puasa. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula orang puasa apabila berbuka ia, niscaya berselawat atasnya oleh malaikat hingga selesai ia daripada berbuka puasanya. Ureuëng nyang berpuasa bulan Ramadan, ketika hendak berbuka, maka segala malaikat berselawat atasnya. Atas ureuëng nyang berpuasa. Ya. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya sabitlah bagi tiap-tiap suatu itu zakat. Bermula zakat, tubuh puasa. Ya. Lheueh tapuasa bulan Ramadan, kheun Nabi lom, sabitlah, tetaplah. Mana? Tiap-tiap suatu itu zakat. Tiep ureuëng nyang ada menggunakan kerjakan puasa, berarti teubiet suatu itu zakat. Tiap-tiap suatu itu zakat. Bermula zakat tubuh puasa. Jadi zakat tubuh, lagi peugah lagi tak kena. Ha, zakat tubuhnya berarti puasa. Berarti zakat tubuh, bukan zakat fitrah. Zakat tubuh geutanyoe. Tubuh geutanyoe. Ya kan? Zakat jih puasa. Makanya maka jih geutanyoe benteng bagi geutanyoe daripada api neraka, dari api neraka. Tengok dah surah malam tengok lagi. Tentang zakat nyoe, bukan zakat fitrah. Dan hadis Muhammad bahwasanya bermula tidur orang yang puasa itu ibadat dan nafasnya itu mengucap tasbih. Ya. Dan Nabi pun, teungeut ureuëng nyang berpuasa itu adalah ibadat dan nafasnya itu adalah tasbih. Nyang kelebihan. Teungeut tanyoe bulan Ramadan nyan ibadat. Meunyoe teungeut bulan ibadat, maka beuo. Nyan teungeut ureuëng nyang berpuasa itu dikira ibadat. Dan nafasnya tasbih. Dan ana tambah tasbih, dikira tasbih orang yang berpuasa. Yang kelebihan puasa bulan Ramadan. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula perkataannya itu sedekah dan amalnya itu berganda-ganda. Lagi ingat. Tasbihnya itu nafas, dan perkataannya itu adalah marit tanyoe bulan puasa yang memberi faedah, marit nyang göt. Itu adalah dan amal itu adalah berganda-ganda. Wah, masya Allah. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat tentang masalah berpuasa. Siam nyoe. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat. Ha, beugalak até geutanyoe tentang keumeung tamong buleuen Ramadhan. Assalamualaikum. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم.